5-кече қалды, 5-тен баштап сілерем. Ремонт болған, болу отқан жерлер тартасын қалды? Ауа. Кетті. Ол чанышын. Практически где гримерная, имеется таки душ. Жанағы проблемный мәселе че? Мойымеде да болу ұтпай бі? Союз бағына мягкі кровля деп қойығыз да? Почему проблема жана капает? Бұл мұнда екен да. Олар ескірет екен. Көрдіңір бі? Анам бұл бізде жайысық гүлкілді беріп қалады. Қыш мұздақ тонып қалаттана беш. Онда сынат, сынат. А суммунын ішінен тағы алат екен дағына. Азапты көріп отпайыз ба? Как называется? Праймер, что ли, с давлением дает? Какой-то еще жидкость. Потом после этого наносит краску. Да, молар нарисы сынақпа. Паркеттерінің бары шлифовка олып, бит бары қайра жасалып. Бұл жерге генеральный занавесті алмастырамыз, бит бары. Ну, поменяем вот эту. Вот эту. Ну, хорошо, что они выдержали 50 лет. Вы пластик будете ставить или оставить? Нет, у нас стекло бы 6-миллиметровое. Накаленное.